Hayır. Ancak yapıyormuş. Çok. Ya anne diyor sana. Yok. Evet ya. Çalıştırmışsın sen ya. Marketlerden topluyorum ben her akşam. Anne. Her akşam marketlerden topluyorum ya. Babam da annemi topluyor. Sen babamla konuş. Büyük bir ihtimalle annesi. Baktığınız anda şöyle Jandarma karakolda sonlanmış. Sen de gel SS'ye. Yıldız Otellerinde fırsatları kaçırma. Her çeşit. Doğum olarak kırıklarını aldırmak isteyen kadınları skandalın en iyisi. Doğum Hero Restore teknolojisiyle saçın yenilenen doğumla kırıkları kestirip atması için daha da hafif bir artı bir insanlı yaptığı silla laktozlu sütle hayata dolu tarafı yapan herkese teşekkürler. Zaman içinde kendi kendine koyup eksi birikmiş işte.
İyi böyle. ...2025'ten sonra dedim, nereye için dedim, 2025'ten sonra dedim, ben abi deniz kenarında dedim bir yere gideceğim, alacağım hatunumu. Bizi tavsiye edeyim. Ya. Dinlemiş bugün, kapatmamış. Güzel olmuş, eline sağlık. Güzel. Evet. Buldum. Dedin ya bana sade de yapacağım. Evet. Katmer. Dedim bu kadın beni çok seviyor. Ne?